Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fahrul Husnul Arifin, NIM 1811070, kelas 4B, Prodi Keperawatan S1. Di sini saya akan melakukan tindakan relaksasi napas dalam dan batuk efektif. Assalamualaikum. Apa benar ini dengan Bapak Ihsan? Ya, Pak. Perkenalkan, di sini saya perawat Fahrul Husnul Arifin yang bertugas dari jam 7 sampai jam 2. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih teknik napas dalam dan batuk efektif, yaitu bertujuannya untuk merilekskan napas Bapak dan untuk mengeluarkan sekret batuk pada Bapak. Kira-kira saya membutuhkan waktu 3 menit. Apakah Bapak bersedia? Bapak duduk dulu, Pak. Bapak siap mengikuti instruksi saya? Nah, ini Pak, bantalnya dulu. Perlatnya Pak, perlatin biar nggak jatuh. Pak, ini namanya sekutum Pak, buat ngelakuin dahak Bapak. Coba Bapak minum air hangat dulu Pak. Minum. Gimana Pak, enak? Enak. Ini Pak, saya mulai ya, kalau bersedia. Bapak ikuti instruksi saya Pak. Coba Bapak tarik nafas, hembuskan Pak. Tarik nafas lagi Pak, hembuskan. Bapak ikuti ya Pak. Tarik nafas, batukan Pak, batukan. Lagi Pak, lagi. Tarik nafas, batukan, batukan. Tarik nafas, batukan, keluarkan. Gimana Bapak? Ada sekret yang menggumpal? Ada. Bapak kurang minum air putih Pak. Ini Bapak, saya memberikan air dulu Pak. Gimana perasaannya? Ya, alhamdulillah ya Pak. Ini Pak, ini Pak. Tangannya Pak, tangannya. Bapak jalan gitu Pak. Kalau Bapak perlu saya, Bapak bisa manggil di ruang perawat ya Pak. Semoga Bapak cepat sembuh. Assalamualaikum.